بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. Ibu-ibu jamaah majelis ta'lim Sulamut Taufik yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kembali lagi di pelajaran kita, menyambung daripada pelajaran yang sebelumnya, yaitu tentang mengenal sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita ambil dari sifat 20. Sebelumnya sudah ada kita bahas tentang sifat wujud. Wujud artinya ada, mustahil tiada, amalannya adalah selalu ingat lawan Allah Ta'ala. Yang kedua adalah sifat qidam. Qidam itu artinya sedia, mustahil baharu, amalannya semalam syukur. Yang ketiga yaitu sifat baqa. Baqa artinya kekal, mustahil binasa, amalannya semalam zikrul maut, ingat lawan mati. Tunggal butingan inilah kita belajar sifat Allah Ta'ala. Nah, ini masuk pulang ke sifat yang keempat. Sifat Allah Ta'ala yang keempat ialah mukhalafah lil hawadith. Mukhalafah lil hawadith ini artinya menyalahi Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Artinya Allah Ta'ala itu kada sama lawan makhluk. Seluruh ciptaan Sidin, Allah Ta'ala kada sama. Baik pada zatnya, kalau zat Sidin umpamanya nang kaya kita, babenda nang kaya ini, bamuha, batangan, babatis, baawak, kada. Lamunnya kita bayangakan Tuhan babentuk kaya kita, berarti menyamakan Tuhan lawan nang baharu ngarannya, mustahil. Dan Allah Ta'ala berlainan jua pada sifatnya. Sifat Allah Ta'ala kada sama lawan sifat makhluk. Di antara sifat Allah Ta'ala, contoh, melihat. Melihatnya Allah Ta'ala kada sama lawan kita. Allah Ta'ala melihat segala makhluk Sidin, ciptaan Sidin. Walaupun halus nang kaya apanya aja, dikadapnya luar biasa, Allah Ta'ala melihat. Lain penglihatan kita, penglihatan kita ini terbatas dan berhajat lawan mata. Kadada mata, kada kawa melihat. Dan pulang melihatnya kita ini, napa nang di hadapan kita ngini aja. Yang di sebelah tembok, apalagi yang jauh di sana, kada kawa kita melihat. Itu bedanya. Allah Ta'ala mendengar. Mendengarnya Allah Ta'ala kada sama nang kaya kita. Kita mendengar berhajat lawan telinga, kadada telinga kada kawa mendengar. Lawan mendengarnya kita terbatas, napa nang parak lawan kita aja kawa mendengar. Bahkan kawan gin di hadapan babisik, kita kada kawa mendengar. Artinya pendengaran kita itu terbatas. Pokoknya Allah Ta'ala itu berlainan daripada segala makhluk, baik pada zatnya, sifatnya, ataupun af'alnya, perbuatannya. Kaidahnya, al-khaliqu yukhalifu li khalqihi. Orang yang mencipta itu kada kawa disamaakan lawan ciptaannya. Al-khaliqu yukhalifu li khalqih. Yang mencipta kada sama lawan ciptaan Sidin. Seperti acil yang maulah pais waluh kada sama lawan pais waluhnya. Cubaan padahakan sama, tampiling sidin. Artinya kita kada sama lawan Allah Ta'ala. Kawalah kita disamakan lawan Allah Ta'ala? Kada kawa. Kaya apa aja haratnya kita, kaya apa aja hebatnya kita, kaya apanya aja saktinya manusia, kada kawa dipadahakan Tuhan. Jadi manusia itu kada kawa dipadahakan Tuhan. In abdun fa abdun wa in taraqqa. Sakali hamba tetaplah hamba, sakalipun derajatnya tingginya luar biasa. Makhluk yang paling tinggi derajatnya itu adalah Nabi Muhammad. Apakah Nabi Muhammad dipadahakan Tuhan? Kada. Maka kada patut manusia dipadahakan Tuhan. Sebab ada daripada beberapa golongan yang menyambat manusia itu Tuhan. Siapa? Bubuhan Kristen, bubuhan Nasrani, mereka mengatakan Nabi Isa tu Tuhan. Dan perkataan mereka itu sudah dibantah oleh Nabi Isa mulai semenjak sidin anyar lahir. Kan kisahnya, Siti Maryam, mama sidin. Sewaktu Siti Maryam ini masih di dalam kandungan, mama sidin, Hannah, sudah banazar lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, inni nazartu laka ma fi batni muharrara." Ulun jadikan, ya Allah, ulun banazar, ulun jadikan anak yang di dalam perut ulun ini muharrara. Ibaratnya tu bahasa kita tu kaum ai. Urang nang manggabi lawan pian, ya Allah, di Masjidil Aqsa. Bahasa kita ya kaum. Sakalinya yang lahir bebinian, Siti Maryam, tapi ngaran sudah banazar. Tetap jadi diulahakan kamar khusus untuk Siti Maryam. Jadi lamun urang habisan sudah keluar pada Baitul Maqdis itu, Siti Maryam nang tukang beberasihnya. Menyiapakan gasan urang nang beibadah di sana. Nah, Siti Maryam ini solehahnya luar biasa. Lalu Allah Ta'ala menghendaki handak diadaakan seorang nabi lewat Siti Maryam tanpa seorang ayah. Lalu Allah kirim malaikat Jibril untuk menghabarkan kepada Siti Maryam bahwasanya Allah Ta'ala akan memberikan kabar gembira kepada engkau dengan mendapatkan seorang anak laki-laki. Jar Siti Maryam, "Bagaimana aku bisa dapat anak, sedangkan tidak ada laki-laki yang menyentuh aku?" "Gampang," jar malaikat Jibril, "lamunnya Allah Ta'ala sudah bakahandak." Lalu ditiup ruh ke dalam Siti Maryam, sehingga Siti Maryam pun batianan. Lalu sidin ini ngaran batianan, katahuan urang jua, lalu macam-macam sambatan urang lawan Siti Maryam. Dipadahakan bezinah apa segala macam. Bukah sidin ke suatu tempat, bahkan jar ada macam-macam cemoohan manusia ni lah tentang sidin, menyambati-nyambati sidin. Bahkan di keluarga pun ada. Ada daripada keluarga Siti Maryam baucap, tapi kada langsung, "Ikam ham batianan kah?" Modelnya nang kaya itu, tapi kada wani nyambat. Lalu tapi dengan bahasa, "Wahai Maryam, maulah pohon itu tumbuh lamunnya kadada benih? Maulah pohon itu tumbuh tanpa adanya benih?" Ujar Siti Maryam, "Mau," karena kan sidin tahu ni pasti manyindir aku. Jar Siti Maryam, "Mau." Lah, artinya tu nah yang benih itu kan asalnya daripada pohon. Pohon itu siapa yang menciptaakan? Allah. Gampang aja lamunnya Allah bakahandak, jar Siti Maryam. Tapi nang kaluarga ini kada puas balum. Tu nah pohon tu kan tinggi. Pohon tu nah tinggi. Aku batakun, pohon itu ada dengan sebab benih kah asalnya atau langsung ada kah pohon nang kaya itu? Lalu dijawab Siti Maryam pulang, Nabi Adam tu pang, kam tahulah abahnya Nabi Adam tu siapa? Mamanya Nabi Adam tu siapa? Kainya Nabi Adam tu siapa? Kada tahu. Kadada kalo kuitannya Nabi Adam. Artinya mungkin aja Allah Ta'ala lamunnya sudah bakahandak menciptakan sesuatu itu tanpa adanya sebab. Bisa aja Allah Ta'ala menciptakan langsung pohon ada tanpa adanya benih. Nah, sedangkan aku, jar Siti Maryam, kita ini kan katurunan Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan Allah Ta'ala tanpa adanya sebab. Kan kita ni ngarannya sebab nih. Anu, orang tua nih, adanya kita. Arah adanya kita ini sebab adanya abah mama. Kita ngini ngarannya akibat gawian sidin. Mungkin aja kalo, jar Siti Maryam. Nah, nang kaitu jua aku ni, jar Siti Maryam. Aku ni keturunannya Nabi Adam. Nabi Adam aja diciptaakan tanpa adanya sebab, mampu Allah Ta'ala. Apalagi kita keturunannya. Lalu jar, pernah waktu itu Siti Maryam ini tapaimbai batianan lawan bininya Nabi Zakaria. Bininya Nabi Zakaria ini bangaran Isya. Isya ini badangsanak lawan Hannah, mamanya Siti Maryam. Jadi sama-sama batianan nih lah. Lalu badapatan Isya lawan Maryam ini, jar Isya, aku merasakan anak yang di dalam perutku ini sujud menghormati kepada anak ikam yang di dalam parut. Kanapa? Karena nih sama-sama tahu nih, Siti Maryam mengandung bayi nang pacangan menjadi nabi, dan Isya pun mengetahui bahwasanya anak yang dikandung sidin ini pacang jadi nabi. Siapa? Nabi Yahya. Jadi Nabi Zakaria kawin lawan Isya melahirkan Yahya, Siti Maryam melahirkan Nabi Isa. Jadi Maryam ini hitungannya kemanakan daripada Isya, sebab Hannah lawan Isya itu badangsanak. Badangsanak. Jadi Nabi Isa ini hitungannya kemanakannya Nabi Yahya, hitungannya. Nah, lalu Siti Maryam ini bejalan jauh daripada Baitul Maqdis, menghindari pada manusia. Sampai waktunya sidin melahirkan di bawah pohon kurma. Di bawah pohon kurma sidin beranak di situ. Beranak tu tentu maka kadada nang mengawani sidin, sorongan, sorongan, kehausan sidin, kelaparan sidin di situ. Lalu Allah Ta'ala menyuruh kepada Siti Maryam, "Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya." Wahai Maryam, guyang itu pohon kurma. Pohon kurma, niscaya kami akan menggugurakan buahnya. Lalu setelah diguyang Siti Maryam pohon kurma, padahal itu sesuatu nang kada mungkin bagi seorang perempuan, apalagi hanyar beranak, keuyuhan luar biasa, lamah, lapar, haus. Pohon kurma tu karas, karas. Tapi Allah Ta'ala menyuruh bausaha. Allah Ta'ala menyuruh bausaha asal ada, yang penting kemauan kita ganali. Kemauan besar, walaupun kita kadada kemampuan, tapi kemauan ada, kemauan besar, sesuatu yang kada mungkin itu menjadi mungkin. Lamunnya ada kemampuan, tapi kadada kemauan, maulah terjadi. Tapi lamunnya kadada kemampuan, tapi ada kemauan yang kuat, mau pasti ada jalan, pasti ada jalannya. Contohnya Siti Maryam tadi, secara akal kada harapan kawa mengguyang pohon kurma, lawan pulang kada mungkin jua kawa gugur, sebab pohon kurma tu berikit. Inya tu urang manatak pohon kurma tu naik tu ditataknya pakai gunting. Pohon kurma tu sampai tuha tu inya kuat masih, kecuali kana angin deras hanyar maunya gugur. Sama ai jua kaya Nabi Musa tu lah. Nabi Musa ketika sidin dikejar Fir'aun di hadapan lautan. Nah, jar Nabi Musa, "Ya Allah, kayapa nih, kemana lagi bukah? Kemana lagi bukah?" Di belakang Fir'aun handak membunuh, di hadapan lautan, pilihan dua, mati lamas, mati dibunuh. Kemana lagi bukah? Ujar Allah Ta'ala, "Di tangan ikam tu ada tungkat kada?" "Inggih, ada." "Catukakan," jar Allah Ta'ala. Dicatuk Allah Ta'ala, dicatuk Nabi Musa, lalu akhirnya terbelah lautan. Padahal kira-kira andai kata kada sarang dicatuk Nabi Musa gin, Tuhan mampu aja kalo membelah lautan tanpa dicatuk. Tapi disuruh Allah Ta'ala bausaha dahulu. Nang kaitu jua Siti Maryam. Gampang ai tu wan handak manggugurakan buah kurma tadi tanpa diguyang sidin. Tapi Allah Ta'ala menyuruh ada usaha dahulu. Nang kaitu jua lamunnya kita ada sesuatu. Yang penting walaupun kita itu merasa kadada kemampuan, tapi kemauannya ganali, insya Allah ada jalan untuk terkabulnya hajat. Lalu lahir Nabi Isa, lalu dibawa Siti Maryam kepada masyarakat, macam-macam sambatan urang. Ya ukhta Harun, maka apa jar, wahai Maryam nih, bahasa kitanya aja nih. Abah ikam urang soleh, mama ikam perempuan solehah, ikam ni terkenal daripada urang keluarga yang soleh, Ali Imran. Mangapa ikam sampai dapat anak nang kaya ini, di mana dapat? Dipadahakan urang bazina. Tapi Siti Maryam sudah banazar, jar sidin, aku badiam aja, kada menjawab napa-napa. Jar sidin, fa asyarat ilaih, lalu Siti Maryam menyuruh untuk, nih, takuni langsung si bayi ini. Bayi Nabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Bagaimana kami bisa bapandir lawan kananak nang masih bayi ngini? Lalu Nabi Isa baucap. Apa jar Nabi Isa? Inya ada beberapa anak yang bapandir sewaktu masih bayi. Ada beberapa anak kaya anu, yang menyelamatkan Nabi Yusuf, anak yang menyelamatkan Juraij itu nang bapandir lagi bayi. Nah, adapun Nabi Isa ini, sidin bapandir lagi bayi dan pandiran sidin nang paling panjang daripada yang lain. Napa jar Nabi Isa? Qala inni Abdullah, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran asiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Dzalika Isa ibnu Maryam, qaulal haqqi alladzi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanah, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh, hadza siratun mustaqim. Panjang kata-kata Nabi Isa. Awal-awal yang diucapkan Nabi Isa adalah, "Inni Abdullah, aku ni hamba Allah." Padahal masih bayi nih. Ini luar biasa kalimat nang awal-awal dikatakan Nabi Isa, "Aku adalah hamba Allah." Waktu bayi baucap. Padahal waktu itu, masa itu, urang kadada nang bapikir, "Ngini anak Tuhan ajin." Kadada tapikir. Tapi Nabi Isa sudah menjawab, dan jawaban ini menjadi jawaban bagi nang beberapa puluh tahun kemudian. Beberapa puluhan tahun kemudian. Di zaman itu kadada nang madahakan Nabi Isa anak Tuhan. Ternyata sesudah lawas puluhan tahun kemudian, akhirnya ada nang menyambat Nabi Isa tu anak Tuhan. Dan jawaban itu menjadi kata-kata Nabi Isa tu nang "Inni Abdullah" itu menjadi jawaban bagi nang urang-urang nang mengatakan Nabi Isa anak Tuhan. Ini merupakan nyata banar wahyu daripada Allah Ta'ala ucapan sidin. Sidin kada menyambat, "Aku anak Tuhan." Awal-awal nang dikatakan sidin, "Inni Abdullah, aku ni hamba Allah." Artinya, aku ni bukan anak Tuhan. Ini lagi bayi ini sudah disambat Nabi Isa. "Ataniyal kitaba," Allah nanti akan memberikan aku kitab Injil. "Wa ja'alani nabiyya," dan Allah akan menjadikan aku sebagai seorang nabi yang akan membimbing kepada kalian. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah menjadikan aku diberkahi di mana saja aku berada. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya, dan seterusnya. Daripada kata-kata Nabi Isa alaihissalam. Nah, itu orang yang mengatakan Nabi Isa itu anak Tuhan, itu mulai semenjak Nabi Isa lagi bayi sudah dibantah Allah Ta'ala, dibantahnya oleh Nabi Isa alaihissalam. Lawan pulang wahini kayaknya agama Nasrani itu agama dongeng wahini karena dibunguli oleh pendeta-pendeta buhannya. Nabi Isa itu lahir, sidin itu di musim panas. Buktinya, pohon kurma itu babuah di musim panas. Kan kisah Siti Maryam disuruh mengguyang tadi. Pohon kurma itu, buah kurma itu babuah di musim panas. Dan pulang kenapa jadi bubuhan sebelah tu menyambat Nabi Isa itu lahir di musim dingin, musim salju, dan ditetapakan buhannya 25 Desember. Dan itu kadada nang nasnya sama sekali, di Injil pun kadada. Kadada, di Quran pun kadada nang menyambat. Bahkan di Quran menyatakan Nabi Isa itu lahir di musim panas. Di musim panas. Pohon kurma, buah kurma, di mana ada salju? Nabi Isa kira-kira tinggal di Kutub Utara kah, di mana? Maka sidin tinggalnya di daerah Arab sana nang panas situ. Di mana ada salju? Waktu Nabi Isa lahir di situ, adakah Sinterklas jadi bidannya? Ya kah? Di mana ada Sinterklas gitu? Di mana ada jaket habang itu, batopi ngitu? Ya Allah. Han, jadi ulahan daripada pendeta-pendeta buhannya jua. Jadi dibunguli, dibunguli oleh pendeta-pendeta buhannya jua dan menyalahi jua daripada Injil. Di Injil pun Nabi ada di situ tertulis, jar Nabi Isa, "Inni Abdullah," sama lawan nang kaya di Quran. Buka ja pian surah Maryam tu ada. "Inni Abdullah, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya," ada di situ, di surah Maryam. Jadi, ya dongeng ai lagi wahini. Nah, jadi nyatalah manusia itu kada kawa dipadahakan Tuhan. Lawan pulang Allah Ta'ala menyambat pulang di Quran, di surah Al-Maidah, "Mal Masihu ibnu Maryama illa rasul." Tidaklah Nabi Isa Al-Masih, "Mal Masihu ibnu Maryama illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulanit ta'am." "Mal Masihu ibnu Maryama illa rasul." Tidaklah Al-Masih. Al-Masih di sini maksudnya Isa bin Maryam, melainkan seorang rasul. Inya nang ngaran Al-Masih itu dua. Al-Masih itu dua. Yang pertama adalah Nabi Isa, Isa bin Maryam disebut Al-Masih. Nang kedua adalah Dajjal. Ya Allah, nang doa tahiyat pian tuh, "Wa a'udzubika min syarri fitnatil masihid dajjal." Dajjal pun dikiau Al-Masih. Masih itu napa? Nya bahasa kita tuh rata pang. Nah, lamunnya nang rata pada Nabi Isa itu napa? Batis sidin. Telapak batis sidin tuh rata itu. Nah, lamunnya kita kan ada aja laliukannya lah. Ada aja laliukannya, nya sidin tuh rata pang. Karena Nabi Isa itu, jangankan Nabi Isa tuh bisi rumah, bisi sandal aja kada sidin. Sidin kada mau disurungi sandal, kada mau. Ada aja sidin kawa aja batis. Jadi sidin ke mana aja bejalan pakai kada sing sandalan tuh pang. Iya, nang batis sidin tuh rata jadinya. Rata. Nabi Isa dijulungi suroi, kada usah jar sidin, kawa aja pakai tangan. Nabi Isa dijulungi caramin, kada usah jar sidin, kawa aja bacaramin di banyu. Itu pang Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ini orang nang, nabi nang paling susah ya Nabi Isa. Sehingga kada, napa yo, hidup sidin itu makanan sidin tuh lapar. Itu pang makanan sidin tuh. Makanya Nabi Isa itu kena menjadi hujah kena di akhirat. Kanapa ikam jadi kada baamal baibadah? Aku miskin, kada kawa baamal baibadah. Ujar Tuhan, mana miskinnya ikam lawan Isa? Miskin Isa, Isa baibadah. Kanapa ikam, jar Tuhan, kada kawa baibadah? Ulun kasasibukan maurusi rakyat, kasasibukan maurusi harta kababanyakan, lalu ulun kada kawa baibadah. Ujar Allah Ta'ala, mana sugihnya ikam lawan Nabi Sulaiman? Mana kapamarintahan ikam banyaknya daripada Nabi Sulaiman? Yang dipimpin Nabi Sulaiman tu kadanya nang manusia aja pang, binatang, jin gin diurusinya. Nyawa pang napa, jar Tuhan? Ha, Nabi Sulaiman kawa baibadah luar biasa. Kanapa ikam jadi kada baamal baibadah? Ulun garing, kada kawa baamal baibadah, kada kawa sumbahyang, garing. Ujar Tuhan, mana nyawa bangatnya garing daripada Nabi Ayub? Bangat Nabi Ayub pada nyawa baibadah ha. Nabi Ayub. Kanapa nyawa jadi kada baamal baibadah? Ulun sibuk maurusi muha, kabubungasan. Kabubungasan, sibuk maurusi nang napa-napa ngitu tuh, nang sakira bungas. Sibuk maurusi kabungasan ulun. Tahu kada kawa baibadah, mana bungasnya nyawa lawan Nabi Yusuf? Nabi Yusuf bungasnya luar biasa, baibadah sidin. Jadi itu nabi-nabi itu kena menjadi hujah kena tuh di hari kiamat. Nah, jadi Nabi Isa tadi disebut Al-Masih. Yang kedua adalah Dajjal. Namun yang rata pada Dajjal itu matanya sebelah kiri. Jadi mata Dajjal tu rata itu. Lalu munnya urang buta biasa kan ada ja lah lubakannya biasanya. Lalu munnya Dajjal tu rata pang. Sebelah kiri, ada yang mengatakan sebelah kanan. Nah, kena nih di hari kiamat nih, kena nih parak hari kiamat Nabi Isa lawan Dajjal nih bakalahi kena nih. Ya nang mati Dajjal dibunuh Nabi Isa. Nah, mal Masihubnu Maryama illa rasul qad khalat min qablihir rusul. Tidaklah Nabi Isa bin Maryam itu melainkan seorang rasul, qad khalat min qablihir rusul, sama ti kaya rasul-rasul nang sebelum Nabi Isa. Adam rasul, Ibrahim rasul, Nuh rasul, Musa rasul, sama ai jua kaya Isa rasul. Apa bedanya Musa lawan Isa? Sama ti pada rasul. Kanapa jadi Isa dipadahakan Tuhan, anak Tuhan? Lamunnya handak jadiakan barataan anak Tuhan, nyaman adil ibaratnya tuh. Sama ti pada rasul. Wa ummuhu siddiqah, dan ibunya Nabi Isa itu adalah perempuan yang jujur. Sidin bukan perempuan yang berzina, kada. Kana ya'kulanit ta'am, adalah Maryam dan Isa kadaduanya makan. Buka di surah Al-Maidah ayat 75. Allah Ta'ala mamadahakan Isa lawan Maryam itu makan. Artinya napa ta? Lamunnya Isa lawan Maryam itu makan, berarti sidin itu di dalam ilmu tauhid ngarannya a'radul basyariyah, sifat kemanusiaan, bukan sifat ilahiyah, sifat ketuhanan, bukan. Sebab lamunnya mau makan, berarti berhajat lawan makanan. Lamunnya berhajat lawan makanan, berarti taharat makanan. Lawan pulang lamunnya kita halusi, kita halusi ni lah, lamunnya urang tahu mau makan, berarti sebelumnya napa yo? Lapar. Patutlah dipadahakan Tuhan mun mau kalaparan, minta nasi pang sepiring jar gasan memberi makani Tuhan. Patutlah. Nya lapar napa ta, sakit parut kalo, maulah Tuhan masuk angin. Patutlah manusia dipadahakan Tuhan. Kada mau. Lapar parut, berhajat lawan makanan, dapat dibari urang makan, umpama. Dapat makanan, kan asanya masuk angin ni lah, gancang ai makan. Makan. Mariga pulang. Patut dipadahakan Tuhan mariga. Nah, tuntung makan, mentuk sakit parut tadi, parut kosong, ujung-ujungnya napa dulu? Bakantut. Bau napa nih jar? Bau ketutuhan jar, mau lah. Mustahil lah mana. Kan. Lawan pulang lamunnya karancakan bakantut, apalagi nang dimakan tu bigi tiwadak. Makin ai kerepotan kita. Ujung-ujungnya napa nah? Bahira. Mana Tuhan? Lagi betakai. Patut. Patutlah dipadahakan Tuhan kita. Betakai ja tu isi. Patutlah. Lawan pulang lamunnya mau bahira pulang, berarti kan mangaluarakan najis. Patutlah dipadahakan Tuhan manusia ngitu bisa mangaluarakan najis, maka nyatalah kada kawa dipadahakan Tuhan. Jadi kayapa haja haratnya manusia, kayapa haja saktinya manusia, kada kawa dipadahakan Tuhan. Lamunnya ada urang nang pina harat, jagau-jagau, batapak-tapak dada, mangaku-ngaku Tuhan, cuba pang kurung sabulanan, jangan dibari makan. Kayapa habar, kawalah lagi mangaku Tuhan. Nah. Nih nah, kan kita rancak nih lah umpat maulitan biasanya. Ada pian di kampung aja pang biasanya ini lah. Tapi lamunnya urang kuta nang kaitu jua sama berarti. Allah ya Nabi salam alaika. Allah iya Nabi jar. Urang kan seharusnya Allah ya Nabi, Allah ya Nabi. Ada sidin kada, Allah iya Nabi salam, iya jar. Oh, iya tu adalah Allah iya Nabi, Allah adalah Nabi. Nah, sebukuam. Jangan Allah iya Nabi, Allah ya Nabi. Lawan pulang nih lah, ulun bapasan nih lah, abah guru bahari ada menyambat. Jar sidin, lamunnya ikam nih, jar sidin, nukar kaligrafi. Nukar kaligrafi tulisannya Allah Muhammad. Jangan, jar sidin, Allah Muhammad tunggal. Cari nang tulisannya tu Allah Jalla Jalaluh kah, atau Allah Ta'ala Muhammad Rasulullah. Jangan Allah tunggal, Muhammad tunggal. Kenapa gerang? Karena kita takut kalu pina itu di dalam ilmu nahu menjadi mubtada khobar. Allah Muhammad, contohnya kaya Zaidun qaimun, bermula si Zaid adalah sedang berdiri. Lamunnya Allah Muhammad, kena dimaknai urang bermula Allah adalah Muhammad, nah, sebukuam. Jadi cari nang Allah Jalla Jalaluh, Muhammad Rasulullah. Ini adalah ada dalam. Ada. Ada aja urang bajualan aja nah. Allah di halus biasanya Jalla Jalaluh tulisannya. Atau Allah Ta'ala. Nah, Muhammad Rasulullah. Nah. Kan biasanya bepasangan kalau tuh Allah Muhammad biasanya. Nah, kemudian kada patut jua binatang dipadahakan Tuhan. Kada patut binatang dipadahakan Tuhan. Sebab ada beberapa golongan nang mamadahakan binatang itu Tuhan. Contohnya, bubuhan Hindia tu pian banyak nang anunya, Tuhannya. Ada warik, napa ngarannya, Hanoman. Ada hular, nang kobra tu napa tu Tuhannya tu ngarannya tu. Ada lagi pian nang di film Krishna tu, Mahabharata. Nang hidungnya tu hidung gajah tu napa ngarannya dah. Nang hijau kah biru awaknya tu. Lain Huluk lah. Di film Mahabharata tu ada tu. Film kawannya Krishna. Nah, itu dipadahakannya Tuhan jua. Ada lagi dipadahakan buhannya tu, Tuhan tu sapi. Sapi diulah Tuhan, ya nang bakalahi lawan urang Islam tu. Sebab urang Islam lamunnya Idul Adha nyumbalih sapi. Jadi tasumbalih Tuhan. Nah, ada di Quran, sapi itu bukan Tuhan. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Apa aja sambungannya tuh? Faqalu hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Inya kisahnya ini ketika Nabi Musa berkhalwat ke Gunung Tursina selama 40 hari. Jadi, bubuhan Bani Israel ini nang menjaga disuruh Nabi Musa itu Nabi Harun. Sedangkan Nabi Harun ini kada nang kaya Nabi Musa, urangnya lamah lembut. Nah, sewaktu Nabi Musa meninggalakan kaum Bani Israel, ternyata ada nang memasuki akidah, menyesatkan akidah bubuhan Bani Israel. Siapa? Musa Samiri. Inya Musa tu, Bu ai, ada dua. Musa tu ada dua. Yang pertama Musa Samiri, yang pertama Musa bin Imran, ya, Nabi Musa. Nang kedua adalah Musa Samiri. Musa Samiri. Musa Samiri ini anak kampang, anak hasil zina, dibuang oleh kuitannya ke gunung. Maras digaduh oleh Jibril. Kada gagampangan ni lah Musa Samiri ni, Jibril nang menggaduh. Kada gagampangan. Tapi inilah ngaran, biarnya Jibril nang menggaduh, ngaran bibitnya kada bagus, tetap jadinya kada bagus. Oleh karena itu, napa penting bagi kita berataan ni lah mencari pasangan hidup, baik gasan kita atau anak cucu kita, cari bibit nang bagus. Soalnya itu mempengaruhi banar, mempengaruhi banar. Mudahan anak kita ni lah dijagakan Allah Ta'ala, apalagi zaman wahini zaman nyaman banar handak pacaran. Ya Allah, HP nih. Urang bahari pian lah, jodoh itu paling bubuhan yang di kampung situ jua, paling ya ada raitan keluarga jua, yang keluarga sudah tejauh raitannya diparakakan pulang, terait pulang. Ini urang wahini lakiannya urang Tanjung sana, biniannya urang Kotabaru sana, jauh banar, tejodoh aja. Siapa yang menjodohkan? HP. Ya Allah, zaman wahini nih. Apalagi wahini nih lah, pernah dulu kejadian di Martapura ni jua. Anu, sekolah di Martapura sini jua. Jadi kuitan yang lakian ini datang ke wadah guru. Guru, ni kuitannya ini datang ke wadah guru, kenapa anak sidin ini masuk penjara. Masuk penjara karena terujuk bebinian. Biniannya urang Aluh-Aluh. Terujuk bebinian pas betianan. Paham ya? Kan biasanya terujuk tuh lempaknya tuh taka dalam, ini taka muka di parut. Lempaknya. Jadi masuk penjara. Jadi kuitan yang ini betakun guru, bujur kah binian yang ini sekolah di wadah pian? Kadanya napa pang guru ini handak mencari tanggal lahirnya banar ai. Artinya kan amunnya ngini tuha, artinya ngini apa, suka sama suka, kada nang inya kan masih anum pang biniannya nih. Jadi di hukumnya tuh kaya pelecehan ai tuh, pelecehan ai ngarannya tuh nah. Jadi lamunnya kisah sama suka nih, kalau pina ada keringanan hukumannya nah kisahnya. Nah, jadi itu pang tadi, mudahan anak keluar cucu kita nih dijagakan Allah Ta'ala. Ada amalan supaya anak cucu kita itu ganalnya kena dihindarkan Allah Ta'ala daripada zina. Napa amalannya? Guru ulun pernah membari dulu, jar sidin, ketika anak lahir, ketika anak lahir di hari pertama itu sampai hari ketujuh, bacaakan surah Ad-Dukhan. Bacaakan surah Ad-Dukhan, ditiupakan di telinga kanannya. Bacaakan surah Ad-Dukhan, tiupakan di telinga kanannya. Pabila membacanya? Mun kawa mulai hari inya lahir sampai hari ketujuh. 7 hari. Mulai hari pertama sampai hari ketujuh. Seminggu. Lamunnya kada kawa seminggu, sekali barang di hari inya lahir. Bacakan surah Ad-Dukhan, tiupakan di telinga kanannya. Nah, itu insya Allah anak itu dijagakan Allah Ta'ala daripada perzinahan kena ganalnya. Jadinya kada wani, ibaratnya urang tuh handak memacari inya nang anu, kada wani urang. Inya pun segan. Sebab dijagakan Allah Ta'ala, kita kada kawa menjaga, apalagi zaman wahini, zaman HP. Tang inya sudah ada HP, masuknya ke kamar, bateleponan, siapakah nang diteleponinya, kuitannya kada tahu. Ya kalo, zaman wahini nya kada Allah Ta'ala seorang nang manjagaakan. Lawan sesurahan. Sesurahan. Nya kada panjang banar jua surah Ad-Duhan tu. Nang kaitu pang ni lah kita nya menjodohnya lah, kriteria ni lah, kriteria handak mencari pasangan hidup. Itulah minimal dua, minimalnya dua. Kalau pian menjodohakan anak pian umpamanya, atau pian sorang handak kawin. Nah, kriterianya dua, minimal dua, minimal. Yang pertama, cari urangnya itu penyumbahyang, penyumbahyang. Nang kadua, cari urangnya ngitu katuju mangaji. Mau kada urang tu tulak ke pengajian? Telinga kanan. Nah, telinga kanan. Jadi dua ni lah, yang pertama katuju sumbahyang, urangnya penyumbahyang aja. Yang kedua, urangnya ngitu katuju mau mangaji, menuntut ilmu, mau badadangar ilmu. Nah, sebab ada dulu ni lah santri batakun datang ke wadah guru. Guru, ulun ni yatim, mama ulun janda. Ada guru ai ni laki-laki handak badatang lawan mama. Jadi mama ni bingung guru ai. Handak datarima kah kada kah, kawin kah kada kah pulang neh. Jadi jar mama, tasarah ikam aja nak ai. Ulun ni guru ai kada kawa mambari kaputusan. Sekarang masalah kawin kadanya mama ulun, ulun sarahkan lawan pian guru ai. Apa aja guru? Hadang dulu jar sidin. Nang kini aja nah. Lakian nang badatang lawan mama ikam tu urang mana gerang? Kampung sabalah guru ai. Ini urang Negara, ini urang Negara. Kampung sabalah guru ai. Nang kini aja nah lah, ikam datangi ke kampungnya nitu, lihati di situ, anu, rumahnya tu parak langgar lawan atau masjid? Parak langgar guru ai. Kena ikam datang ke langgar situ, ikam batakun lawan urang situ, anu, pian tahulah lawan si anu nginih? Oh, jar urang, tahu ai. Anu, rancak lah sidin ini ke langgar? Oh, urang ngini kada, jangankan hadir ke langgar, jadi imam. Oh, bismillah kawinakan ha situ. Jadi imam. Lamunnya pang guru jar sidin ini kada tapi suah talihat ke langgar jar urang nih, kada talihat ke langgar. Kada jua, kada kawa jua pang kita manilai urang ni lah, urang ni kada penyumbahyang, kada kawa jua, siapa tahu sidin ini sumbahyang di rumah beimaman. Nang kini aja jar guru, cari nang kadua pulang. Di kampung situ siapa guru, siapa ada pengajian di kampung situ? Oh, guru anu guru ai. Nah, ikam datangi ke guru anu ngitu, ikam takuni, guru, pian tahulah lawan sidin ngini nih? Oh, jar guru, tahu ai. Bisalah umpat pengajian pian? Ui, kada yang bisa lagi, duduk di higa guru. Bismillah kawinakan. Lamunnya kada suah talihat pang mengaji. Nah, pikir-pikir ai dahulu. Jadi kriterianya itu dua, minimal dua. Itu lamunnya masalah nang sugihnya atau apanya itu terserah aja lagi. Terserah, tapi minimal dua. Urangnya penyumbahyang, lawan urangnya tadi katuju mau mengaji, menuntut ilmu. Pokoknya kita itu ni lah jangan hati-hati di dalam meletakkan cinta. Hati-hati di dalam meletakkan cinta. Sebab cinta itu napa? Bisa menjadi buta. Nah, cinta itu bisa menjadi obat, bisa menjadi penyakit. Ya lah, cinta itu ada lagu Rhoma Irama dulu, tapi kada ingat lagi dah. Cinta itu bisa menjadi obat, bisa menjadi penyakit. Lamunnya yang kita cintai itu akhirat, itu menjadi obat. Lamunnya yang kita cintai itu dunia, itu akan menjadi penyakit bagi kita. Ya, ya. Pikirakan aja pian itu, panjangakan tuh. Soalnya kita waktu mepet. Apa cinta dunia, cinta akhirat kaya apa? Nah, nang gitu jua. Pasangan hidup kita. Atau nang lebih luasnya dulu, nang lebarnya dulu. Lamunnya yang kita cintai itu adalah orang soleh, itu akan menjadi obat lawan kita. Tapi lamunnya yang kita cintai itu bubuhan artis Korea nang joget-joget ngitu, kena di akhirat pacang jadi penyakit lawan kita. Artis-artis nang tuju TikTok ngitu nang diketujui, nang joget-joget nang kelihatan aurat tuh. Nah, itu akan menjadi penyakit lawan kita. Jadi cinta itu ibarat kambing, tergantung siapa nang mehirit. Lamunnya yang tukang hirit kambing ini dibawanya ke padang rumput, kanyang inya. Tapi lamunnya dibawanya ini ke tukang jagal, disumbalih inya. Nang kaitu jua siapa nang kita cintai. Nang kaitu jua siapa nang kita handak kawin umpamanya. Siapa yang kita handaki ini tuh? Laki-laki mahandaki seorang bebinian, umpamanya anak pian nih. Lihati dulu siapa binian yang dikehandakinya ngitu. Orangnya solehah kada? Soalnya lamunnya binian yang dikehandakinya itu kada mangaruan, itu bisa menjadi penyakit gasan anak kita. Tapi lamunnya perempuannya itu solehah, insya Allah pacang menjadi obat bagi anak kita. Jadi pernah dulu nih lah, ada sahabat Nabi, sidin ini berhijrah dari Mekah ke Madinah, niatnya handak mengajar seorang perempuan aja. Niatannya nih, ngaran biniannya Ummu Qais. Ummu Qais nih bungas urangnya, buktinya sampai lakian tuh jatuh cinta. Sampai tulak ke Mekah, tulak ke Madinah, tujuannya handak meunting Ummu Qais nih aja. Ini Ummu Qais ini dangsanak daripada Ukasah. Ukasah ini ya nang memagut Nabi pas Nabi macul baju, ada tuh kisahnya. Ada dua Ukasah di Majmu Syarif tuh, ada dua Ukasah tuh kan. Biasanya amalan kita lamunnya menghadapi urang handak mati, biasanya membaca Yasin, surah Ar-Ra'd, doa Ukasah biasanya supaya mayit nih keluar ruh tuh nyaman. Nyaman. Nah, jadi Ummu Qais ini dikehendaki oleh seorang laki-laki. Jadi laki-laki ini tulak inya mengejar Ummu Qais ke Madinah, tujuannya handak meunting Ummu Qais saja, berjuang nih lah untuk mendapatkan Ummu Qais. Akhirnya dapat ai jua, takawin ai jua. Untungnya nih lah si laki-laki ini, binian yang diperjuangakannya ini perempuan yang solehah. Itu untungnya. Untungnya kada nang salah kejar atau kada, inya berusaha mengejar binian ngitu untuk mendapatkan cintanya. Akhirnya inya bersungguh-sungguh dapat ai jua, walaupun macam-macam rintangannya. Tapi ngaran inya bersungguh-sungguh, kemauan kuat, dikabulakan Allah Ta'ala, ada aja jalannya. Ada aja jalannya. Akhirnya takawin jua. Pernah dulu nih lah, biniannya ngini urang Pamangkih, lakiannya ngini urang Barabai. Takumpul, sekolahnya minta, sekolahnya kada urangnya pang. Biniannya sekolah di Pamangkih, lakiannya sekolah di Istiqomah Barabai. Sakampung. Biniannya ngini urang Kampung Hilir, lakiannya ngini urang Kampung Hulu. Jadi turun pada langgar. Biniannya nih bulik ke hilir, hingga ada nang meiringi urang hulu. Urang hulu dilihati ada urang hulu meiringi. Saban kalian bulik pada langgar ada lakian urang hulu nang meiringi. Jadi nang antiknya ini saurang rumah di hulu, bulik ke hilir dulu. Menjagakan biniannya tadi. Sakalinya ngaran berjuang inya ni lah, akhirnya dapat ai jua. Takawin ai jua. Baanak sudah urangnya wahini, jangan dicari urang yang mana. Artinya lamunnya kita ada kemauan, pasti ada jalan. Walaupun tadi sesuatu nang sulit rintangannya. Mana kaya kisah Siti Maryam tadi lawan Nabi Musa. Ya Allah. Lamunnya kita ada kemampuan tapi kadada kemauan, kada mau terwujud. Tapi lamunnya kita kadada kemampuan, ada kemauan yang kuat, pasti ada jalan, pasti terwujud. Nah, itu aja yang bisa dapat ulun sampaikan. Insya Allah sambungannya nanti kena sifat mukhalafah lil hawadits. Kena ada ulah insya Allah sambungannya nih, panjang lagi kisah mukhalafah lil hawadits nih. Nah, mudah-mudahan ada berkahnya, ada manfaatnya. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, nenek datuk kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni segala dosa seumur hidup. Allah Allah murahkan rezeki kita, rezeki yang halal, yang banyak, yang berberkah, yang menyampaikan kita rancak ziarah Makkah dan Madinah. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman yang sempurna, masuk surga bi ghairi hisab, ala hadhihi niyati wa likulli niyatin salihah, wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udzubika min hali ahlin nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Taqabbalallahu minkum.